After 3 weeks of competing in the Mwalumi tournament, the mighty Warriors FC emerged victorious by beating Golden Stars 2-1 at Fairplus Turf in Gqeberha. The champions' head coach says that they prepared well for the tournament, which contributed to their victory. Ndivakamnandi kakhulu wena bhuti wami because last time bendike ndadlala ifinal lapha eFairplus ne-Young Aces edlala ngaphambili lapha kwi-division ngaphambili lapha kuNdlovu. Satyiwa kokhona umoya last time kwesatyiwa kwi-final. Kwangekho mnandi kakhulu because umsebenzi sasiwenzile omninzi kakhulu uba masikade siyoluza kwi-final. Kule game ngoye namhlanje ndi-happy kakhulu andifuna ukuxoxa. I'm very happy. Sure. The head coach of Golden Stars, Theo Malahla, says that despite the defeat, the primary focus is on developing the player skills. Sidlalile ngamandla ngokudlala kwethu siyavuya ba iclub yethu yafikelela ku-final. Kodwa ngoluza sibe disappointed ngamandla, but kwinto yonke i-boys zihappy zona zozithabona zikwi-final. Ngoluza nazo zi-disappointed. Kodwa sizothatha i-team siphinde siqhubekeke nayo sibheke phambili. PFR President Luyanda Ncwadi expresses gratitude to the community and sponsors for their support. Lasibulela i-community yethu ukuthi ngabantwana bodlala ibhola sibakhiphe busy. Ibhola ke iya-contribute ku-well-being yabo nakuba abahlali basezingqondweni bahlali bebusy bese izinto ezi-right apha emphakathini wethu. Ukuza nganeno ke ngoku abakusponsor kakhulu sibule kumwalimu ngosinika ithuba ukuthi nathi sicreate i-hope ne-light to players zethu uba ngaba from various backgrounds makwabo bayaba ibhola yona ithi umuntu uhlala enephupha okokoko up until akwazi ibhola emenzela into. And apha ku-PFR City siyatshintsha i-concept yebhola. It's no longer about passion only. I-football is a career. Sifuna bathathe seriously into ayenza apha. Uyotsho namhlanje yabona ibala egcwele abantu baphumile namhlanje nawenza ivumile akubandi kakhulu nemvula ithe yasiphixesha sitye mabonwabe badlale. A sponsors representative Mkhuseli Ngalo expresses satisfaction in continuing their support for PFR and promotion of football in townships. Isina sifuna vele ubuyisela back ibhola man ne because ibhola lapha eFairplus noko igrand ne and then igrand sifuna ukuthi uthina siyithathe sibeke kude. Understand because kungaka kanjalo Fairplus and then we not sponsors Fairplus so if foundation siyaqona masi-sponsor yona. Understand this is not the first time we sponsor even the juniors last year under 13 under 15 we sponsored so understand that and Fairplus so lo nyasaqonda only one thing masiyenze masiphinde start a senior team so yinto sikhona noko and yes we happy actually the tournament because abahlali baphinde babuya back baphinde abateam and they support. Lo ininzi lifuna uyenza because even nasezikolweni ufuna yenza i-tournament ezikolweni ze-soccer netball and then siphinde vele inceda nabantwana like into ze-pets futhi i-pets doesn't mean asibhekisanga only ku-football kuphela sibhekisela kwezinye i-project efuna sisenzile siwalime foundation. You understand? So that's why sisho nje. The winning team received the trophy, gold medal, 7,000 rands, while the second place teams received silver medals and 4,000 rand. The third and the fourth place teams, United Brothers and Teenagers, received 1,500 rand. For MPK TV News, I am Linge Cwabe at Fairplus.